Bienvenidos a este espacio de reflexión y calma. La historia que están a punto de escuchar no es un cuento sobre magia, sino sobre la profunda alquimia del espíritu, una que nos enseña cómo transformar el dolor en sabiduría y la pérdida en una nueva forma de libertad. Antes de sumergirnos en este relato, si encuentran valor en estas historias que buscan sanar el alma, les invito a compartir este mensaje de esperanza. Cada vez que lo comparten o nos regalan un me gusta, no solo extienden una luz a quien pueda necesitarla, sino que también abren su propio corazón para recibir bendiciones inesperadas. Gracias por ser parte de esta comunidad. Que la paz los acompañe en esta escucha. La pequeña golondrina despertó con el primer rayo de sol, una caricia dorada sobre su plumaje de un azul tan profundo como el cielo de medianoche. Amaba esa sensación del viento deslizándose entre sus alas, elevándola cada vez más alto, hacia la inmensidad del cielo abierto. Desde las alturas, el mundo parecía un lienzo perfecto, una obra de arte pintada por la luz del amanecer. Cada día era una sinfonía de libertad, de movimiento y de una alegría tan pura que casi podía tocarse. Se sentía invencible, dueña de los vientos, como si nada en la tierra pudiera jamás alcanzarla. Las corrientes de aire eran su hogar, las nubes sus compañeras de juegos, y su canto, un himno de gratitud a la vida. Jamás imaginó que ese mismo cielo, que la abrazaba con tanto amor, podría convertirse también en el escenario de su caída. Su joven corazón no conocía la fragilidad. Una tarde, mientras danzaba con otras aves entre las copas de los árboles, el horizonte comenzó a teñirse de un gris amenazante. Las nubes se agolparon, densas y pesadas, anunciando la llegada de una tormenta. Sus hermanas buscaron refugio de inmediato, pero ella, llena de una curiosidad valiente, quiso desafiar al viento. Quería demostrarse a sí misma que su vuelo podía resistir cualquier tempestad. Entonces, el trueno rugió, y el cielo se rasgó en una cicatriz de luz blanca y furiosa. El viento la golpeó con una furia desconocida, haciéndola girar sin control. Sus alas, que antes se movían con la gracia de una bailarina, ahora eran simples juguetes en manos de la tormenta. Luchó por recuperar el equilibrio, pero el cielo entero parecía haberse vuelto en su contra. De pronto, un golpe seco y brutal la lanzó contra la rama de un árbol. Sintió un dolor agudo, como una aguja de hielo, atravesar su cuerpo. Y en un instante, todo se volvió silencio. Su caída fue un descenso al barro frío y a las hojas empapadas que se pegaban a su cuerpo como un sudario. Sin fuerzas, sin aliento, y lo peor de todo, sin cielo. La lluvia caía sin piedad sobre ella, y temblando, no de frío sino de una verdad terrible, comprendió que ya no podía volar. Durante horas permaneció inmóvil, empapada y aturdida. Observaba el cielo con una tristeza infinita, incapaz de entender por qué la vida le había arrebatado aquello que más amaba. ¿Por qué a mí?, murmuró en un canto roto. Nadie respondió. Solo el eco distante del trueno, recordándole que el mundo seguía girando sin ella. Cuando el amanecer finalmente llegó, el sol iluminó sus alas heridas. Intentó moverlas, pero el dolor fue insoportable. Por primera vez en su vida, sintió miedo del cielo, de su propio deseo de elevarse. Miró a su alrededor y vio la tierra como un lugar extraño, un mundo que desde las alturas siempre había ignorado. Allí, bajo la sombra de aquel árbol solitario, la pequeña golondrina comprendió que su vida había cambiado para siempre. No podía volar, pero aún respiraba. Y aunque la pérdida dolía como una herida abierta, una pequeña voz en su interior, silenciosa y escondida, le susurró que quizás, solo quizás, aún había algo que aprender de aquella caída. Los días siguientes transcurrieron con una lentitud aplastante. Cada mañana, la pequeña golondrina miraba el cielo con un nudo en el corazón.
Escuchaba a lo lejos el batir de las alas de sus hermanas, un sonido que antes era música y ahora era un recordatorio de su prisión. La nostalgia se convirtió en su sombra. Intentó volar una y otra vez, impulsándose con todas sus fuerzas, pero el dolor siempre la traicionaba. Cada intento terminaba en una nueva caída, en tierra húmeda y frustración. Se preguntaba si la vida la había castigado, si había hecho algo para merecer aquella pérdida tan grande. Su pequeña alma se llenaba de preguntas sin respuesta. Una tarde, mientras el sol se despedía en tonos dorados, la golondrina se vio reflejada en un charco de agua. Apenas reconoció su propio rostro, cansado, con plumas rotas y una mirada apagada. Ya no soy quien era, pensó con una profunda tristeza. Lo que antes era orgullo y alegría, ahora era silencio y duda. El hambre y el frío comenzaron a ser sus compañeros constantes. Obligada por la necesidad, aprendió a sobrevivir caminando, buscando torpemente semillas y gotas de agua entre la hierba. El suelo, ese mundo que antes ignoraba desde las alturas, se había convertido en su único horizonte. Cada paso dolía, no solo en el cuerpo, sino en el alma que anhelaba desesperadamente volver a tocar el cielo. Una mañana, un anciano monje de rostro sereno pasó por el sendero. Sus pasos eran lentos y su mirada, llena de paz. Vio a la golondrina refugiada y se inclinó con sumo cuidado. La observó en silencio. Había compasión en sus ojos, pero no lástima. «Pequeña, ¿por qué lloras al mirar el cielo?», le preguntó con una voz tan suave como el murmullo del viento. Ella bajó la cabeza, avergonzada, y susurró con voz quebrada, «porque ya no puedo volar». El monje sonrió con una ternura infinita. «Quizás no perdiste tus alas, pequeña. Quizás el cielo solo te pidió descansar para que pudieras ver la belleza de la tierra que siempre te sostuvo. Has cambiado de camino, no de esencia». Sus palabras se grabaron en su corazón. El hombre la tomó con delicadeza y la llevó bajo un gran árbol donde solía meditar, cerca de su humilde templo. Le ofreció granos y agua fresca. La golondrina, aunque todavía desconfiada, comió lentamente mientras lo observaba. No entendía por qué alguien se detenía a cuidar de un ser roto, pero algo dentro de ella se sintió, por primera vez en mucho tiempo, un poco menos sola. Esa noche, mientras el monje oraba en silencio, la golondrina se acomodó entre las raíces del árbol. Escuchó el canto de los grillos y el susurro de las hojas. Y por primera vez desde la tormenta, no sintió miedo. Quizás, después de todo, el cielo no la había abandonado. Quizás solo la había enviado a aprender a mirar el mundo desde otro lugar. Con el paso de los días, la golondrina comenzó a observar el mundo desde el suelo. Descubrió un universo que jamás había imaginado. El rocío brillando como diamantes en las hojas, las sombras danzando entre la hierba, el perfume de las flores abriéndose al sol. Todo aquello que antes pasaba desapercibido desde las alturas, ahora se revelaba ante sus ojos con una belleza íntima y nueva. El monje la acompañaba en silencio. A veces, mientras barría el patio del templo o regaba las plantas, le hablaba suavemente. Ninguna semilla se convierte en flor, le decía, sin antes conocer la oscuridad y el silencio de la tierra. La paciencia es el lenguaje de la vida. La golondrina escuchaba, y aunque no lo entendía todo, sentía que sus palabras curaban una herida invisible en su interior. Un día, mientras caminaba entre las raíces de un roble, vio a un grupo de hormigas trabajando sin descanso. Cada una llevaba una pequeña semilla, y juntas, construían algo mucho más grande que ellas mismas. La escena la conmovió. Comprendió que incluso en la tierra había vuelos distintos, el vuelo del propósito, el vuelo del esfuerzo compartido. Empezó a ayudar al monje en pequeñas tareas. Movía piedritas del camino, recogía hojas secas.
Y se dio cuenta de que cada acción, por pequeña que fuera, tenía un sentido. Por primera vez desde la tormenta, sintió que era útil. La envidia, ese veneno amargo que sentía al ver a otras aves volar, se disolvió, y en su lugar floreció la gratitud. Agradecía poder ver, poder respirar, poder seguir viva. La vida sin alas también podía tener sentido. El monje notó el cambio en su mirada. «Has aprendido lo que muchos olvidan», le dijo un atardecer. Volar no siempre es moverse por el aire. A veces, el verdadero vuelo consiste en elevar el alma desde el suelo. La golondrina lo escuchó y sintió una paz que nunca antes había conocido. Comprendió que había vivido apurada, siempre buscando el cielo, sin detenerse a mirar la belleza de la tierra que la sostenía. Ahora entendía que la verdadera libertad comienza cuando uno aprende a estar en paz con lo que es. Y así, con cada paso torpe, con cada semilla compartida, la golondrina renacía sin darse cuenta. Ya no era la misma que cayó en la tormenta. En su quietud, había encontrado algo más poderoso que el vuelo, la sabiduría de vivir con un corazón agradecido. Una mañana tibia, mientras la luz del sol se filtraba entre las hojas del árbol, la golondrina sintió un leve hormigueo recorrer sus alas. Al principio pensó que era solo el viento, pero al extenderlas, notó algo diferente. Ya no dolían. El tiempo, la calma y su nueva forma de vivir habían sanado lo que la desesperación no pudo. Se quedó inmóvil, temiendo ilusionarse. Movió las alas una y otra vez, despacio, con cuidado, como quien toca por primera vez un recuerdo amado. El monje, que la observaba desde el jardín, sonrió sin decir palabra. Sabía que aquel instante era más que una simple recuperación. Era el regreso de un alma que había aprendido a volar desde adentro. La golondrina miró al cielo, y sus ojos se llenaron de lágrimas. Por un momento dudó. ¿Y si caía de nuevo? El recuerdo del dolor era un ancla invisible. Pero entonces, escuchó una voz suave en su corazón: el miedo no puede detener a quien ha conocido la gratitud. Y con un suave impulso, se elevó. El aire la abrazó como a una vieja amiga. Las nubes, que antes parecían lejanas, se abrieron para recibirla en un resplandor dorado. Pero no volaba como antes, no con prisa ni con orgullo, sino con una serenidad profunda. Cada batir de sus alas era un agradecimiento silencioso a la tierra que la sostuvo cuando no podía levantarse. Desde el cielo, miró hacia abajo y vio el templo, el árbol y al monje, que inclinaba su cabeza en señal de bendición. Entendió entonces que su caída no había sido un castigo, sino un maestro. Que la pérdida no le había arrebatado la vida, sino que le había enseñado a vivirla con humildad y propósito. Su vuelo ahora era una oración. Regresó al árbol donde todo comenzó y se posó sobre una rama, mirando el cielo teñido de naranja. Cerró los ojos y sonrió. Ya no necesitaba demostrar nada. Había aprendido la lección más importante, que la vida no se mide por lo que se pierde, sino por lo que se comprende al perder. Esa noche, mientras el mundo dormía, la golondrina agradeció en silencio. Agradeció el dolor, la caída, la espera y el aprendizaje. Porque comprendió que solo quien se atreve a aceptar su propio quebranto puede renacer con alas nuevas, más fuertes y sabias. Y así, esta historia nos recuerda que, al final, cuando todo parezca perdido, siempre hay un nuevo vuelo esperando ser descubierto dentro de nosotros. El vuelo del espíritu, que nace de la gratitud y la aceptación.